Helo bawb, gobeithio'ch bod chi gyd yn cadw'n iawn. Gan bod hi'n mis Hydref, wi yn mynd i ddangos i chi sut allwch chi wneud colur Galan Gaeaf. Heddiw, wi'n mynd i ddangos i chi sut allwch chi wneud colur Pwmpen, ond oeddech chi'n gwybod, nid pwmpenni oedd yn werth ar cerddio yng Nghymru, ond Swed, oherwydd nid yw Pwmpen yn llyseien brodol i Gymru. Felly, heddiw, wi'n mynd i fod yn defnyddio paent gwyneb, du, oren, melyn, a hefyd wi'n mynd i fod yn defnyddio lliw llyged amrywiol hefyd. Wi'n mynd i ddechrau trwy gymryd y paent gwyneb melyn a rhoi dros y gwyneb i gyd. Nesaf, dwi'n mynd i gymryd y lliw oren. Wi'n mynd i ddechrau trwy rhoi'r oren o amgylch fan hyn a'i pylu fe i mewn i'r melyn. Fel chi'n gallu gweld, wi wedi cymryd yr oren o amgylch y gwyneb a wedi pylu'r oren i mewn i'r melyn. Nesaf be wi'n wneud, wi'n mynd i cymryd ochr arall y sbwng, yr ochr main, a wi'n mynd i greu llinellau i lawr y gwyneb gyda'r oren. Ar hyn o bryd, fel chi'n gallu gweld, dwi ddim yn edrych yn dim byd sbesial, dwi'n yn edrych dim byd fel pwmpen, ond dyma yw'r gwaelod, felly ar ben hwn i ni'n mynd i adeiladu y tonau gwahanol a'r manylion. Felly, fi'n mynd i fynd at y lliw llyged nawr, a dwi'n mynd i fod yn defnyddio lliwiau oren, rhai tywyll, rhai golau. Felly, fi'n mynd i ddechrau gyda'r lliw tywylla sydd gyda fi, a'i roi ar ben y gwyneb fan hyn ac lawr fan hyn. Dwi hefyd wedi mynd ar lliw tywyll i lawr dechrau ar y llinellau yma. Dwi heb mynd yn o'r holl ffordd, just ar y pen ar y top ac ar y gwylod. Nesaf dwi'n mynd i gymryd brwsh i tamaid mwy main a lliw sydd bach o leiach, a dwi'n mynd i dechrau wneud rhan nesaf y llinellau, ond dwi ddim yn mynd i cael nhw i gwrdd yn y canol. Dwi'n mynd i ddefnyddio'r lliw o leiach i wneud y rhan canol. Felly dyna ni, a fel chi'n gallu gweld, wi wedi cymryd lliw llyged oren golau a llenwi tymed bach o'r bylchau gyda llinellau ychwanegol. Nesaf, wi'n mynd i gymryd brwsh main arall ac ychwanegu bach o linellau du, rhai ysgafn iawn just i greu cysgod. Felly dim ond tymed bach o bowdwr lliw llyged sydd angen ar y brwsh, fel bod y lliw ddim yn rhy gryf.
y lliw sylfaen wedi gwneud, nesaf ni ychwanegu'r llyged trwyn a'r ceg. I wneud hyn, wi'n mynd i ddefnyddio paent gwyneb du gyda brwsh main iawn. Eto, yr un peth ar arfer, os nag oes gyda chi paent gwyneb du a brwsh main, allwch chi ddefnyddio pensil llyged du. Mae hwnna'n mynd i weithio yn yr un modd. Felly, be dwi'n mynd i wneud yw, dwi'n mynd i wneud patrwm miniog o amgylch y llyged. Dwi'n mynd i wneud ceg miniog yn mynd yr holl ffordd yn gros y gwyneb, a wedyn dwi'n wneud trwyn sydd yn edrych yn debyg iawn i trwyn sgerbwd. Ac unwaith mae gyda chi llinell i'r patrwm, chi yn mynd i angen llenwi'r llinellau yna mewn gyda lliw du. Llwch chi fynd â brwsh mwy o faint i wneud y canol, fel bod chi ddim yn cymryd trwy'r dydd yn defnyddio brwsh bach. Dyna ni'r llyged. Nesaf dwi'n mynd i wneud y trwyn. Ac yn ola dwi'n mynd i wneud y ceg. Dwi'n mynd i wneud yr un peth gyda'r ceg a beth dwi'n wneud â'r llyged wrth ddefnyddio darnau miniog yn dod allan. Ond yma wi'n mynd i wneud ar siap ceg. A dyna ni, Colur Pwmpen. Diolch am ymuno gyda fi ar gyfer y tutorial yma. Gobeithio eich bod chi wedi mwynhau a Galan Gaeaf hapus i chi gyd.